Lu conte de Joan de Lurs, d'après lu texte en occità d'Andriu Lagarda. Un cop hi havia a la muntanya un pulido figlio che era fa pagliat din lu bosc. Ed en poi un moment, amagat darriere un bartàs, l'urs era aquí che l'espiavo. Tot d'un cop li sauto de sus, l'arrapo e la s'emporto a bel braçat din la tuto, al plus espès de la foresta. Per força, calguet que la pauruno demora estampado in la cauno negro, en compagno d'aquel burrut, e che ne vengués la fenna. L'urs era brave, sa che là. Li portava vedels e fedos raubats al pastural, brancas de cerieiros, o de pumos, e peixes, e mel, e mai anava pana de fardo al ras de las bordos per l'infa present. Al cap d'un an nasquet un drolle, pelut des membres e del cos, mas amb la carro netto, la gatxa e la voz d'un home. Sa maire l'appelèt Joan. Lo nenot pupavo a beleime e creisció a visto d'ell. A 7 ans noirit de buono fruccio e de car cruso ero già esperdigagliat e fort. Sa maire gli parlava de sa vida d'abans, li disió los treballs des homes e li contava també lo gran malù qu'havia cambiat son sort de figlio en sort de bestio. Allora lo drolle s'ensaggiava a muovere la grosso liauso che tenia la cauno barrado. E cada cot disió, d'aixets che sia più gran, mamà. Pirez, farei casa e la peiro e non n'anirem allo stal. Era o temps passava. Joan venia cada giorno più fort. Arra, gli arrivava de pato viras un paire can de perrire se bation din l'escurino de la tuto. E quand entreprenia la peiro, comenzava de la fabugià. Encara un an, mamà, encara un an e nos poirem salvar. Encara un mes, encara una setmana. E un ser, mentre che l'urs se n'era anat a l'abitaglio, d'un butas, Joan tombet la liauso, prenguet sa maire per la mà e totes dus de fugir cambos ajutats mea. Lo gros pelut foguet pas lung a s'avisar qu'eran partits. Los acurset de tot son bam. Agueron just lo temps de s'embarar en l'hostal. Tutta la nuet tengueren un cop a la porta que l'urs l'enfoncés pas. Sul matí en fi, l'animalà se'n tornet. Mai pendent mai d'una setmana, ausigueren pel bosc un bramadís desesperat. Joan, d'aquí endavant, treballet amb sa maire a la bordo reiralo. Era valent e fort e fasia tutta bel plaser. In la fa d'una vesprado fuggiava un giornal de terra. Can eran ad intrare lo fen, arrossegava d'un sul cop tutta la pastura d'un prat. Se lo mandava un cherre de legno, ne portava sulle spalle la balù de dus carrassats. A el sul podia fare lo treball de 2 o 3 famiglie. Ajudava de sa, de là, ma los vesins variavan pas gran causos que per elles n'avian pas prou. Mamà, sa diet un giur, així podi pas mai durar. Me'n voli anar a córrer lo món. Deixes-me partir. Plus tard me veirets tornar ric como la mar. Vos prometi que seres tranquillo e ruso tot lo restant de vostra vida. Vaiten, minyot, se tant vols partir, sai que desbrembaràs pas ta maire. E se n'anet. Se presentet a un fargo, on lo prenguero como aprendiz. Al primer cop de martel, lo margue bolet a trosses e l'enclutge foguet esclat. E vega fet, so cridet lo faure. Truques pas tan fort, tron de sort, me brigaliarios tot. Joan escutet lo mestre. Eris un res de temps, venguet un compagnon adret e fi como pas un. Martelejavo a tour de bras del can del pul a nuet escuro. Mai jamai parlava un pas de lo pagar. Tanti che en fi arreputeguet.
E can voldrios gagnar, Gafet? Li demandèt lo faure, en fasent las cilios. Mestre, que me valietz solament los cassus que tombaran pel sol e m'estimarai pla content. Convengut, fagué l'autre, tot regaudí de sentirata tan bon conte. Mas alaro Joan truquèt com un decenat. Degaliava lo ferre a beleime, los troces resquitaban per tot, e cada ser se n'amassava a palados. Leu n'aguet pru per se'n fa un occano de 7 quintals. Apenas 3 homes l'aurion bulegado, mas el la vos fasio rodar como qui s'amusa sul cap del det menel. Mestre, so diet, ara nos trobam quites, adiciats a vos e a l'acompanyo. E, la cana a la mà, se mettet en camí. Quan foguet un pau lluent, trobèt un arpallant que jugava als palets amb uns molos de molí. «Què fas aquí, companyó?» «Oh, m'amusi, per tu a lo temps». «Vietas er amic, que és fort», diguet Joan en fasent molinar la cana. «Oh, per ésser fort, soi fort. Mas tu t'avè a so que vesi. M'apelli Joan de l'Urs, e tu?» «Eu, Rodomolí». «E bé, Rodomolí, escuto. A totes dus serem tan forts que haurem pas a crènyer digu. Te cal venir amb veieu que va ocórrer lo món». L'home des palets amassèt las molos e se n'anèron totes dus. Un cop plus luent, como caminaban endevisant, ausiguerin un tronado que los faguet estrementir. A 20 passes d'aquí vegeron un caçaire sortir d'un onibolasso de fum. Era pas un caçaire com los autres. Tenia un canó en plaço del fusil e havia las pochos plenos de bolets. Los dos companyons li demandèron pas que podia caçar. «Vietas el amic, que és fort?» «Oh, per ésser fort, soi fort, mas vosaltres tanben a so que vesi. Jo me soni Joan de l'Urs, aqueste Rodomolí. E tu?» «E eu Portocanó. E bé Portocanó, escuto. A 3 serem tan forts que haurem pas a crènyer digu. De cal venir amb nosaltres, que non anam córrer lo món». Caminèron e caminèron. La nuet los atrapèt davant d'un castellàs, amb la porta tot allandado e lo de dins illuminat. Intrèron. «E hi ha calcú?» cridèt Joan de l'Urs. Cap de responso. Din la cosina lo foc brandava. Un cartier de motó virrava a l'ast, e l'ulo de la supa gargotava, penjada al cremall. La taula se trobava mesa. Pa, vi, res hi mancava pas. «Ai lo ventre està l'ús», faguet Joan. «Mangem». S'assetèron, s'afartèron, e res venguet pas trebular lo repaix. Pei s'anèron jaire. Passèron la nuet a roncar sens que degut los estos bès. Al matí vistallèron lo castèl. Tot, de la cabo al trast. Joan passava davant, la cana a la mà, fiolant com un merle. Traversèron cambros e cambros, e n'hi havia de tot o meno, plus polidos uno que l'altro. Mas digu enlloc. «Los amics», diguet Joan, «se me voles creires, nos repairarem qualque temps així». Se ben lo mestre. «Per ma fe, se ben lo mestre haurem lo plaser de lo veire». Foguet ditx qu'un des companyons demoraria al castell per fa la menestro, e mentretant los autres anarion caçar. A mietxun, supo presto, lo cosinier sonaria la campana per los avertir. Vei Rodomolí gradar a l'hostal. Demà serà un altre. Farem cadun son tour. Lo des palets tranquillament trastejava a fa lo dinnar. Anava a butar de sal a l'ulo ca tot d'un cop, parrabim, parrabam, pes e mas, cos e cap, cambos e braces, tot acò tumbo furro burro per la chamineira. S'amasso, s'empeuto, se sodo, e garra qui que davant ell se quiglio un vieillú, pelut e negre,
amb unes uells que lugission come l'abraso. A lui com'era Pipo? Demandèt aquel monstre d'una voce que fasia estrementir Rodo Mulí, tremulant de la pou, saccato cap al foc, amasso in bruchiglia brandat. L'autre, cot sec, li sauto dessus e li fic un talo desruscado che lo deixa estirat per mort sul paviment. Lo soleil començava de dabalar, la talent picava, la campana jamais sonava pas. Los caçaires a la fi se'n tornèron. El Rodo Mulí lo trobèron per sol, al mièg de la cosina estabornit. Quan l'aguèron revispulat, bé, de què t'has arribat, porro? Eri anat querre d'aiga la fun, hai lisat sus un peiro, me sui pensat a esclarar cap. Anen la mia, cosa era parès, vai-te jaire, e demà veiràs, seràs garrit. Porto Canú farà la supa, e tu vendràs amb nosaltres caçar. Lo viell l'endemà, a trosses e bussís davalet per la xamineiro. D'aixet Porto Canú mitat mort e la campana sonet pas. Què t'has arribat, pauru? Anavia a cabo carrer de vi, en escarlimpantus ei pascusí, ei bulingat tot l'escalo, m'hei sui pensat tuar. Lo Joan de l'Urs començava desembufat. Drolles, cridet, demà sui eu que farei la cosina, e vos respondi que a mie junt la campana tindarà. Rodo Mulí e Porto Canú se n'anèron curre lo bosc, e tot camí fasent per dir, se contèron los trist afà. Lo Joan de l'Urs fa pla lo fier, dision, mas can l'autre li demandaràs de foc, le varà pas tan lo nas. D'aquell temps al castell, parrabim, parrabam, lo monstre negre tomba per la xaminiero e se quillo davant Joan, tot espantús. A robar, fagué lo gosà, d'on nos sort aquel arlandier? A lui com'era Pipo, a lui coterò, a lui com'era Pipo, te disi, a lui coterò, me la vos a Lucà o no? Ah, escuto se plau, lo viell, fol de culero, se lanzo sur Joan. Aquest irrosament se malfisava, arrapo la cana, e pim, e pam, e pim, e pam sull'eschino del mostre, giusto che tu starà, repumpisciò come un tamburo. Arresto, Joan de l'Urs, arresto! Ma Joan de l'Urs arrestava pas, tu stavo sul viell come tu stavo sull'incluge del faure. Arresto, Joan de l'Urs, arresto, se me deixes en vido, te dirai los secrets del castell. Parlo! Pel mig de la cava hi ha un puig prigun. Al fons d'aquell puig hi ha un altre castell. Dins aquell castell trobaràs una cambra plena de tresaus. Dins un altre de plus bello, 3 princessos hi són embarrados. Són les filles del rei de França. Joan de l'Urs dels ells cercava l'escalier que davalava la cava. Era viell desapareguet. A corrai, se pensa Joan de l'Urs, can se mainet, ne sabi properarro. E sa fanet a mettere en tren los repaix. Sul pic de Mietjun, la campana sonet, brandido de tal viaix que los caçaires ne badaven. Oh va, dision, vei lo viell a pas de venir. Troberon Joan de l'Urs encorrossat que ja mai pus. A tal fasets vosaltres, lor cridet, bugres es falsiers, vos meritariats una bona turcassada, vos esplagardats de m'avertir del malparat. És vengut lo viell, li he fregat les costeles, eu. Tant que hi ha que m'ha ensenyat lo secret del castell. Anem, a taula, flaunyacs, après dinar veirem. Los dos companys de vergonyo mangero sen levar lo cap de sul l'escudero. Lo viell havia pas mentit. Dins un recantú badava la boca d'un puig. Un gran puig que se vesia pas lo fons. I no escaldava là, digué Joan. Cerquèron de cordes per tot lo castell, las nuseron i estaquèron un osemal e amb lo tur faguèron davalar Rodo Mulí. S'ero emportat un simbolo. Tres que foguet un pau cabal, aquest pou, e la faguet tindinar fort perquè lo tornés muntar. I vau anar, faguet Porto Canú. Anet a pena plus enjus. Joan de l'Urs era mal content. Anem, paurucs, pares per res, vos vau fa veire, eu.
e davalet. Varias-me de cordos, gridavo. E calguet ajustar mai d'un cop. Fi final arribet al fons. Aquí, al fons, hi havia un altre castell gran, que semblava un pauc lo damunt. Joan hi dintret, trobet la sala amb les arcos pleno de tresaus. Pel puig fagués muntar l'or, les perles e los diamants. A que ho faig arribet dins un altre cambro bello. Aquí eran las 3 princessos, pus pulidos que l'ulugrà. Filhos del rei, hajas parlagui, soy Joan de Luz, vos veni desliurar. E tutos 3 li sautava el coll e del contentoment les pauronos ploraven. Joan de Luz ne faguet muntar 2 dins la semal, qu'eren leugieros. Tirats vosaltres, cridet. Quand les filhos fugueron amunt, los 2 balpaus se capiñeron que cadun volia so pus pulit. Finigueron pensant de venir. Per tu, per eu. E Joan de Luz, el aurrà lo trauc. Los 2 companyons cargueren los tresaus e partigueron amb les 2 princessos. Tirats! Cridava Joan, que eron in la semal amb la tresena de les filhos, al fund del puig. Esquilava non pude mai. Devados. Tardè pas a se rendre compte que los autres l'avion traït. Veni, li diguet la princessa. Lo menet al fund del castell, dins un cambro on hi havia un gabbio daurado, amb un aglo blanco de tan viejo qu'era. Aglo, digué Joan de Luz, nos ajudaràs per sortir d'així? Vos farais sortir, mas que me donets per menjar de car cruzo. Cada cop que cridarai carn, me mangiarets un bussi. Entendut, aglo. Eurosament cabió lo cinglada de la darriero casa. Joan e la princessa s'escambarleron sull'aglo amb la carn per la pasturar. Monteron a grandos alados. Quand fugueron a miech camí, la bulado s'aflaquició. Car! Cridet l'aucel in voz rauquigliosa. E Joan li donet la meitat del cinglar. E la bestia tornet pujar. Un pas plus naut. Car! Cridet encara l'agla. Joan li valiet l'autra meitat e l'aucel tornet prene bam. Se vesió la claror de la cima del puig, quand l'aglo tornet carnià, adilida. El sabulado començava de baixar. Què fa lo Joan? S'embrica trentolar d'un cop de cutell, se cupa un tros de queixo e lo jeta din lo bec a li andat. D'un sobresaut, l'aucel s'ennaira. Darriè esforç, arriben a la boca del puig, eron salves. La princessa sabió lo secret del baume que garris tot. L'avet la plaga del Joan amb aquella putinga encantada e sul cop se trobet reverdit. Alaro, esposet la princessa, compret cavals e tot çò que calió, anet qu'ère sa vieillo maire e se'n torneron en castell. E a tal, visqueron uns ruses lontens, e clic e clac, lo conte és acabat. E clac e clic, lo conte és finit.